Cabrito Indio. Yo soy lo poco que queda de mi raza y de mi tribu. Sé que algunos me dicen indio y otros me llaman huitoto. Yo pisé primero América en mi mundo primitivo. Yo soy el descubridor, pero no salgo en los libros, porque para el perro español tan solo fui un bicho de casa. La historia eso sí no cuenta y tapa aquel holocausto. Dicen que nos dieron sus leyes, su religión y su lengua, pero no dicen que nuestras mujeres la mataron, las violaron y que del producto del acto brotó el hijo adulterado. Hermanos, ¿a quiénes de ustedes les agradaría que maten a sus mujeres, que asesinen a sus hombres y que quebranten sus leyes? En el nombre del Padre, te bendigo, toma indio, bestias, nómadas. Vinieron con sus maldades, desaculturando a mis gentes, disfrazados de cristianos, siendo solo delincuentes. Sin embargo, en Colombia, el 12 de octubre se celebra el Día de la Raza. ¿Por qué no celebrar mejor el día en que empezó nuestra masacre? Y todavía hoy algunos se creen de raza. Lástima me da de aquellos marginados y olvidados, hermano. Hermano, ustedes pueden ser lo que son, que yo soy feliz siendo indio.